Second line, second line, here, second line. Indona chu Lalpa indona a nih. Le, hung zawk pei ro. Hei, zani. Hung hun a ni lo. Hung zawk pei ro le. One voice now. KTP a nei thiam ni ni. Thlarau hmun khatin Lalpa chu an chawimawi. Oh, NYCO ruoi khan hung ro. Central KTP, Assistant Secretary, hung lut le. Hung lut le. Reverend Ramropui ruoi khan hung ro. Music instructor. Lalpa Lalzawmfe ruoi khan. OBC first prize winner. OBC first prize winner. Lalpa Emmanuel hai kha. Suma hung ro le. Ei secretary revival a chang chang a nih. One voice le. One voice le. Tripura Mission Field Choreography. Usher hai kha iengtik lai khawmin inring zing unla, hieng lai hai hin stage iemani hang siem ṭhat ṭul thil um thut khawmin, microphone dam ti iemani arrangement ding kha usher hai chu ready made in a bul hin um zing dingin. Tripura Mission Field hai choreography. Aw, lo lam lo te le ti le. Belai hambai. Stage an ti chu. Stage a. Oh, stage a. A hmu thei naw an tam a ni chu. Oh. Mani siem ding chu ti zawng khawm pei ding ei bula ṭhungna ruok a tam ta lo. A lo inthung khawm khan la thlang ei ta. I hall sung a lut suk naw ei ta, a pu tieng a taka thlir ni lovin a sunga hin. Hi tieng a sir sir khawm inthungna ei um thei vawng ei hi a sir tieng khawm hin. Ṭhalai hai mei bar khaw tawkna china i ngir kak kha ei awi ta naw nih. Microphone, microphone. Belai hambai. Le music night. Hla tieng pang ei lut hmain short play la zuk en zui nawk lo lo ei ta. Tuhin Aizawl Presbytery hai bawkin short play program hmang dingin lo hang lo lut ei ti le. TKP General Conference vawi 36-na hmang tura lo kal khawm zawng zawngte, zanin hun tawp ber zana hian in zavaiin tlai tawpah pawh ni se, in zavaiin chibai ka buk a che u. KTP Friday hun rei tak a ta a lo chawlhsan tawh. Episode 2 chhunzawm thei a, hriselna te min petu kan Pathian chungah lawmthu awm rawh se. A hmasan, kan umna, kan chengna, kan khawsakna ramin a zir naw leiin, lungril le tih tak zeta hi stage hi kan chang chhuak theina dingin tiin kan ṭawng thiem dan ang angin kan hung hmang ding a nih a. A ṭhen chu Lusei ṭawng dam, a ṭhen Hmar ṭawng dam, kan hung chek phul nawk nawk ding a ni leiin, in mi hriet thiemna hmasan ka hung ngen ni raw se. Chun vawisuna stage kan hung chang ding hi a bula kir nawk ei tiu ti a nih a. A bula i kir leng u ti thupui hmangin stage kan rawn chang dawn a. Tunlai ṭhalaite kan inchhung siam ṭhatu, mawhphurtu, din thartu kan ni tak meuh em tih lo in en ila, he kan drama chan kal tlang hian in nuna eng emaw tak Lalpan thlarau lama malsawmna chantir mawlh cheu raw se, ka lawm e. Oi, ka pa te la hi, ka hausan ka chang pawh hre hlei lo. Inchunga hi hnawk nei nuai in ti han an lo ta reng ṭhin a. A hahthlak ṭhin a ni e. Inchung nu ber nei pawh che, ka chang la ngai reng mai hi chu. Hello. Nu, eng nge? Oi, thawmhnaw lo seng lo. Seng na chang hre hlei lo, mi mit tia kan pho tawh. Tu tleng tleng lo na seng lo, cheu khaw ei va le lo daw. Ṭhenawm te a kal nawk alawm. Ṭhenawm te ti reng mai, a ngaina awm lo thei lutuk. Inchung hnawk te hi lo ti fai ṭhin ta cheu. Ka ti fai dawn reng alawm, i lo ti tawng tawng a ni. Dawn ti reng ringawt khan in a fai thei lo. Thawk zel a ngai. Nu, i maw thil ṭha tak tak che. Eng nge? Oi, tun kum chu pasal nei ngei ngei ka duh. Pasal nei a? I hlauh lo ni a, chu kan Ei, rualawna lo. Rualawna a? Kei hin a nen che. Rualawna lo bik a ni lo, ka pian te hi e. Hollywood te anga awm ve te ka chak ve tho, rualawna ve tho. Chuan ke, kisa ke. Pasal nei thlalak te post ka chak ve ko ro. Aw, an duh le pasarih te ka lo post ang hiam. Kan inang vek thei nia. Ei, han thleng a lo a, pui, ka rawn, ka rawn. Nia, hei, i nau hi lo. Lal a nu hi lo pasal ka nei ve tawng ka tia phal lo ni kha. Hrim hrimin ṭhenawmte hriat dan nan lo lo ngaina pawh awm ngai hlei nem, inchhung lah hnawk vekin pawn han chhuak hlek ila, engmah tih felna chang a hre bawk si lo a. Nang hi chu ni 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 lai lai a sia kha la. Tuna pasal nei, pasal nei an ti ve zawt zawt leh nghal a. I nau hi chu ngaihna ka hre lo a nia. Mate, ngati nge pasal nei te chu i sawi a, kei pawh hei, keimahni inneihna tur te pawh kan sawi ṭan mek chauh a, kei aia lo neih hma tum te chu a. Midang te pawn u te phal ve tho. Mi tih dan ringawt hi zir ṭhin tur a ni ngai lo. Ka ti dawn hrim hrim. Ka hlak hrep mai ang che. Mate, kan thu zawm rawh. Kinah inchhir palh ang a. Pasal nei pawhin a hun lo, i u te pawh hei tunah kan la inbe mek a, engmah sawi fel pawh kan la nei lo hi. Chu ei ang zawk ta bawl mai ang. Kan chaw ei chu kan puar peng pong tak e. Tut tut. Hello. Shani. Eng nge? I lai awm em? Awm e. Zanin a hla kan zir dawn a, kal ila. La, ka peih lo ia. Ning. Ti zel lo la. Rawn kal hrim hrim rawh, sawi tur ṭha deuh, chanchin thar ma tur nia. Ka rawn kal dawn. Rawn kal rawh, rawn kal rawh. I la insiam na nge? Nge a? Ui, tun tlai chu maw. Ka nu pasal nei turin ka nei ve duh tawh ka tia, min hau hrawk a. Mahni a pa ra kha restaurant-a ka hmu a, i hria em? Innei tawh ang ka ti tlat a. I zak lo a ni. A hau e, tunlaia mipa hmeichhia ti, hmeichhia ti hmasa zawk tawh lo. Nangmah i sawm a ni. Sawm e. Oi, zak thei lo e. En teh, ṭha deuh min tihpui chuan maw, mo nu ṭhiannu a ka hmang dawn che nia. Ka zak a nia, ka duh lo. Oi, hei, message rawn thleng hi. Duati nge ti spot lai in hmu lem a tia hei. Zak lo e. Nge. Yo mo. Phone en ve che. Khen le ni che. Oi, he pa hi ka hlau e. Oh, mani a, inneipui kan sawm a, rawn dawn che. Oi, rawn kal a tia. Oi, lutuk a. Mi rawn hmu sui mawl tu. Rawn hmu ve dawn che, lo nui vur vur zel maw zel a. Van a. I ti thut kha mak ka tia. Chuan. Chuan. Min ruk chu. Du reng. Tak. Yes. Kan hman a. Shani pasal i nei dawn a ni. Nei dawn. Ka nu nei dawn. Ka hrilh reng ang. Ka nu te hi. Thawmhnaw ka insiam tawh. I thawmhnaw ka en tawh tawh ra. Sarang rawn vang a. Ui, a van zak aw, innei tura sarang rawn vang ti ringawt chu. A zahthlak khawp mai. Innei hun an hun leh mai dawn. Ei lo phun ve sak tak a, ei tawng pei pei ne. Ka phun lo ten in a em alawm. Bal ma suak ka min ni. Ka ni lo reng a. I vawk lutuk hi pa. Min ruk tur lo sawi ka sawi min a lo. Ruk tur chu ṭha deuin an ti ṭhin alawm. Ka hmu tel ve deuh ni che. Ka duh lo e, ka duh lo e, che. Oi, oi, oi. Ai, oi, oi, a ruk che. Tuna ṭang hian in. Nia. Johnny, kal suh, i nuin a hau ang che. Ui, zak lo em mai. Ui, ha. A nu hi ka hlau bawk sia, kei bawk ka kal daih ang. Aw, ni tak hai. Lo tho tawh lo hi. I pa kha thingpui han siam le. Thingpui a, han siam. Aw, awm e. Kan reng reng lutuk a. Nu, i duh ve em? Aw, lo in ve kha ni la. Ka rawn lang hma a duh leh ziah vawi hi. Ziah mai zingkar a pawh hian. In ve leh kha lo. Mu puar. Mami, khawnge i u hi? A la tho lo tiraw. Nizan an hna dang kha. An tlang a, hmeichhe ho pawn sawhchiar te kan va siam a, an run rei khawp mai. Ui, u Mama te ka tel ve, sawhchiar ka ei kha, kha, nu nge ka tel lo ve le. Hei, ka insiam zo vek tawh nia, kan inkhawm tur kan tlai, kan tlai nge. Aw, kai tho teh. U Mam! Aw, lo kal rawh, i men rei thei ṭhin em alawm. Tukin chu, nizan lama kan tho na chau lutuk maw. Nang chu. Tho tur ka lo hei ve a. Dar zat nge? A kan tlai tawh ve. Chhung khawmna, chhung khawmna na hmang lo rawh. Aw, hmang tur hun tur nge kha. Mami, mami, hmang a. Ui, mai ka pi ve la maw. Mami, siau, kan hman hmang tawh ni lo ni. Mun thiang pura chu ei tui lo ka ti ang. Mama, chuan te. A thim em lawm, hrethiam le u. Ka dang, Lalpan malsawm rawh se. Mai hmang zawng zawng te. Le, Bible chhiar ang aw. Pathian hnenah i lo ṭawngṭai ang u. Amen. Kei pawh ka va inphih fai ve phawt ang. Mual tawkin chaw chu ka rawn ei dawn nia. Ai, ka hmanhmawh tawh. Ka va inphih fai dawn. Chaw chu lo khawrh rawh u. Ei chu ka siam teh u, ka lo kal nghal a ni mai. Nu, bai siam em? Aw, siam e. Ui, bai kan inchang lutuk. Ui, pa, i lo thleng tawh lo. Aw, lo thleng chiah office. Puan te lo ti fai le, lo thlep lo. Aw, lo thlep e. I hah em vawiin te, nge, i hnathawhna te? Hah lo ve. Tunlai chu office lampang kan buai vak lo maw. Hah thlak lo khawp mai. I lo va buoi awm nawk nawk ve a kha. Buoi hran lo e. I lo hah viau zawk lo mi? Hah viau lo ve, pa ṭhin hi um. Nu, nang zawng ka fel ṭhin e. Kan vannei ngawt mai. Pa zawng zingah hi chuan kan vannei pawl tak chu kan ni awm a hei. Nang kan ni che chu kan chir lo khawp mai. Nang deuh hi lawm pa. Hmeichhia zawng zawng te tih tur alawm, chutiang te hi chu a. Thingpui kan insak lawk ang che aw. Awle. Ka nu chu i lo leng lo. Nia, hei, zu dah ṭha naw te inah lo va leng a, ka rawn lut tawi zawk a nih hi. Ani tak chu. I bang deuh che lo. Bang ve deuh che ni, ka lut ve deuh che ni. Eng nge a na tunlai in hna lampang te? Aw, kan tluang e, Pathien zara maw. A ṭhat chu. E kha, thingpui rawn siam lo. Nia, hei ka rawn lut tawi zawk a, thingpui ka rawn lum nghal a lo, a va fel ṭhin ve le aw. In te pawh chu in va dah hnawk nei nuai ve. Oi, ne. Kalna pianga in hnawk nuai a. Ka nu chu lo awm kur a ni maw? Khai, Mami chu. Zanin chu ka rawn riak dawn, ka awm peih tawh lo pa bula. Eng a ti nge a? Ka rawn chu. Min lo vang min hau a, ka haw tawh dawn lo. Eng nge ni le tak a? Eng nge? Eng nge ka ti lo in, eng nge hetlai rawn ti reng reng a? A tirin pasal nei suh kan ti kan tia mi chhang zawt zawt a kha kha nei hai la rai pawk leh nghal a. Hello, nu le pa ten thil a. Oi, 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 eng nge? Pui! Eng nge? Lo haw! Eng nge pa thil awm zia ti ta ngai a. Ngai ei va ka lo ti che. Tuai chhuak ang ti. Tuman. Ka haw tawh dawn lo. Kha ki ko pe su ka ti kha. Eng nge ka pan tu zat kha nei ni te rawn but ve la. Nangma a ni. Wa para, ti ro ka chuan, i, chu chu ni se. Ka rawn haw tawh dawn lo. Chu phu ni la ta, chu chu ni se, ka mu. Nu ber heta ka awm reng a, ka ti nge heta in rawn an kak chiam a. Lianpui ber kha chu a la keng zia. I duh leh bawngkuthlawh pawh rawn keng la i mi. Nu, ka haw duh tawh lo. Mara tawk, tawk. Haw duh tawh lo, haw duh tawh lo, ti zawt zawt chu nang pawh. Thu i la sawi fel thei. A thiam lo hmasa zawk i ni kha. Khat, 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 thu sawi fel dan tur ni ngai lo. Ai, ma su su. Dah le hau. Ka haw tawh dawn lo. A hrim hrim a, Matei pawh a hmain thil ṭha tak tak kan hrilh che, thu awi lo na ni hei hrem. Kei chu i chungchang hi chu sawi tur engmah hi ka hre tawh lo a ni, ka beidawng. A ruk ru si khan le, ka pasal hi mi nia mi lo ru a, bi de, bi che ta ruk ru ni. Chutiang pasal te chu tuin nge nei rawh ti che? Hre lawk lo le. I hriat lawk lo lo vang tak reng chuan a lawm a ni. Ni e, Mate, thil ṭha tinreng kan hrilh ṭhin che a, a nu nen hian thu i zawm lo va, chuvangin i zawm loh vang hian i lo nei tawh pawh ni, pasal i lo nei tawh a, i lo um tawh nih chuan i tihsualah chuan mawh i phur ngam tur a ni a, chuvangin i zaninah pawh va haw leh phawt la, hetia awm tur hi ni ngai lo. Nia, kei chu i chungchang chu sawi tur engmah ka hre tawh lo, i u te tih dan dan a ni tawh mai. Thu ṭha tak tak. Lai ṭang pui nu te khan lo zir tawh che a, khang te kha, hre reng la chuan i tiang thil hi kan thleng lo tur a nia. Amaherawhchu, thil chu ni tur chu ni vek tawh a. Kan va indah phawt ang a, bul ṭan ṭhat hi a ṭha ngai. Pathian nen, Pathian rinchhanin, Pathian hnenah ṭawngṭai tumin, ṭawngṭai rengin kan kal ang a. Pa pawh, kan chhungkua a siam ṭhat nan chuan, Aw, nia, va dah phei phawt ang u. A u te khan va tlan che se la, kei chu inah ka lo va haw phei mai ang. Ninawm ṭhin mang a. Mama, khawnge i nu hi ni reng reng a? Awm reng a ni lo mi. Vak teu. Ka pa hi chu a ngaihna awm lo. Ka nu. Huana kal a ni lo mi, ka nu te chu. Ka nu reng zel a. Ngai. Nu! Ai, i pa hi chu nun kan ngai ṭhin tak em. Ai. Tichuan nu ve chu, san nei lo chuan ka pa ang hi ka duh. Nupui te chu a thiam si zawng reng bawk sia. Pawisa lah hi duh zat zat hi nei bik a nuam awm ka ti. Aw, thil dang le, Mami, eng nge vawiin khan program vel kha? E, zana recording kan nei tawh dawn. Oi, nei vung lai la kan tihpui hman si lo chu general-a ka kal ve duh ropui si, inthlahrun thlak. Hreawm ka ti. Poi le le kan buai a, tunlai chu. Ngawi rawh, Mam. Pa te innei kha i hria em? Pa te maw? Pa ke bal kha. Tu te maw innei a? Pa te, pa te hria em? Khulai te maw na buk deuh kha. Tu fapa, tu fapa maw? Muanhnara fapa pa kha. Kawng kawng a tling tawh ni. Hre lo e, ID pawh la nei lo e. Ro, kan chu ka chu kan tlai dawn ni ang chu, zanin a tlai dawn ni kha, KGP. Ni a, siam la. E, ka kal ve hman lo sia. Ka nu ka kal leh na tur kan nei. Ka nu kan nei. Sangte kha. Aw, Sangte dam lo kha kan la kan la kha. Hman lo deuh an che. Te chu zong tau lai ka pu an lo reng a hreawm. Kal peih dawn emaw ni, meng rei thei si. Kum hnih hnuah chuan Pi Siamthari te chhungkua chu Oi, vawiin tlai chu ka van nuam lo tak em, ka awm dan hi ka van hrethiam lo tak. Oi, ka kan mu zal lawk teh ang. Oi, kan ning helai kawng lah hi chho har thei bawk sia. Nu ka lo haw a. Tiang hun a mu ngai si lo. Ngati nge ni be bura. Oi, ka phone la ri reng ruai lai lai kan ning lutuk. Khawnge a. Nu, kohhran nu ho hi an inah inkhawm in rawt ringawt a hei. Kan inah an rawn sawn leh daih ni, Sangi dam lo va. Nu. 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 Ui, nu la. Nu. Nu, tho teh. Nu, ngati nge kha ni awm a. Nu. U Mama hi pa ka ti zia. Pa. Pa, ka nu ka kai tho zo lo, ka thleng dawn ti ka ti dawn. Lo ro ka buai nia. Lo ro, lo ro. Nu. Nu, tho teh. Min pui teh u, nu e. Khawnge nu. Baba. Nu, lo tho teh. Nu, mi lo haw la chu a lo pe. Tinge tiang hi lo a. Eng nge ni ta, eng nge ni ta? Ka dam nu chu. Nu. Eng nge ni ta? Nu. Pi Siam. Nu, lo tho teh. Nu, mi ban ti si lai ve. Okay, eng nge ni ta bawr bawr a, Mami. Ngati nge ni chu? Nu, Mama lo, haw teh. Mami. Mama, nu, nu. Amar hi kan zo lo. Kum 3 a vei meuh chuan Pu John-a te chhungkua chu an chhiat tawhna avangin an rilru a ṭhawngin an rilru a na. Chuan natna chuan sualah hruai lutin chhungkaw hlim tak Kristian chhungkua ni ṭhin kha tunah eng nge lo thleng ta? Pa, zanin chu pawisa mi lo pe ta. Iengzam nge duh a maw? Tlem te che. 500 ve. Tlem ve. Min zo de le a. Kan party dawn hre de. Wa, la mai ta. Inkhawm i tum na le. Mami, inkhawm i sawi ve che. Inkhawm ka peih tawh lo. Pa, pa, tinge tiang hian in awm a? Ka leng dawn. Pu Mama lah ti hian a awm a. Ka nu, ka nu boral hnu hian ti hle hian min awmsan a, engtin nge kan awm ang? Khawngaihin. Inngaihtuah hram teh ka pa. Ka kalsan phawt mai ang che, lo inngaihtuah hram rawh. Lalpa. Lalpa, what do you call it? LP. Kristian chhungkua ṭha tak kan din ang khan, ka nu i ngai ni te chuan a hnung zuiin pangngai takin kan awm leh thei asin. Ka nu kalna kan kal thei nan a hnung kan zui ve ngai asin, U Mam. Mami, mani inthatin ka nu ka hmu tawh lo asin. Tiang chuan ka nu ka hmu thei dawn lo maw? U Mam. Pa, nang min tak chu ti ram Pathien ber hmu ding a. Mani chu na ngai hlu lo va in tak chu. Pa ma, pa ku man na na ti ti. Ni maw. Tuna chin chu tiang zawng kha ka ngaihtuah a. Ka ṭhat lohna zawng zawng, ka fel lohna, ka sualna, ka ruihtheih thil tih zawng zawng te zanin aṭang hian ka nu dam laia kan awm ṭhin ang khan a bulah kir leh la, min la pawm duh maw? Pathianin a ngaidam reng tawh che. Awle, kan ṭhalai chanpui duh tak te u. i chhungkua, i engkim Pathianin thihna hmang te pawn Pathianin kan chungah hian fiahna tam tak a thlen tir ṭhin. Amaherawhchu, Pathian hi thlahthlam lova, ama hnung zui tur kan nih zia tunah khan kan theih ang tawkin kan rawn tarlang a. Ṭhalai, kan ṭhalai chanpui duh tak te u vawiin ni ah hian i chhungkaw keh chhe hnu kai tho leh turin, i pianna rama kir leh tur leh Krista tana pasalṭha, Kristian chhungkua ṭha tak, chhungkaw keh chhe tawh din thar turin a bulah i kir leh hram ang u, KGP 5B. Aizawl KTP hai, lungril tawk taka, ṭhalai hai an inchuk ding. Moral ṭha tak an nei tir a. A hlim lo, a nuizat ding a thang lo. Eini tieng khawm in enna ding, in sin ṭhatna ding, in nu le pa hai laka ei nei ang ti kha. An min entir ang thawk khan, ngaituo seng lai lo mane. Hei chairman, Upa Doctor Zothangin, hun hmang ding ei tu. Ei subject thleng met ta ngei, subject chu conference lo a na. Chu hotupa Reverend H T Rugremthang hi vawizan ama hmingin music night ei hmang ding a na. Ama hi a hla phuok hai reng reng hi a na. Inchawm zawk zawkna chi chu va khawp el a. Lalpa chu ka beram pu ti lem chu kut beng hai hian sir naw naw reng reng. Ei an beng a. Ei beng tum po an ei beng so raw lo. Ei kan tam tia zaia sak chi lam chi reng a. Vawizan musical, ama hmingin musical night ei hmang ding a lo khawp el a. Hieng tieng pang rawng chu khawsawt a um khawp el a. Ei khawm hi ṭawngṭaina hun hawng ding hi. Tum lo khawm kan nawk kei le kei kan ruot fawm a na. Rorel a ṭha ngai kan ring in ta. Ṭawngṭaina hun ang hawng a. Anni, Reverend H T Rugremthang le Reverend Zothang. Iengkim a lungawi hawng ding a ni lai zing. Lo thei lo a ṭawngṭaina hun hawng khel a. Musical night ei hmang ding tak tak hi. Tawla um le tu. Ṭha ma ma um. Nakie khan in charge pekna khan ka hril ta a. Ei hotupa hi. Aman voi tam tak khawm a hril ta. Lal David khawmin, Lal ṭhungpha ṭhunga a hlim pawl a beram veng laia a hriet suok angin, Pathienin a chawisang po a ni le. Hla thar a pek khawma Aizawl khawpui sira thirse zawng lai. Thirse zawng em em hi chu i la um dek dek khawm ka ring naw a. Thirse hai la khawma a zawng a, fak a zawng lai hun hai. Ana chu mihriem hi an hung suok ta, a harsat po le Pathien malsawmna hriet thei mani. David hi Lal ṭhungpha ṭhung hun khawma a ṭawng tak tak phat phat chu. Beram hi sam chi naw khawma. Beram ru le na fe sin. Leiin chun ei hotupa Reverend Rugremthang khawm hi a hla phuok hai po po hi ka en in. Ama la hmu naw la khawm harsat a buoi ang tawk a hung sei, hung sei le, hung ri so. Vawisun hin ka harsa a, ka ngir hmunin Pathien rawngbawl ngaina um naw ti hai ta ding chun Reverend Rugremthang hi ana hai sien la. Thaw thei naw an ti. Kum 30 liem ta lai khan Reverend Rugremthang ni lo, Tlangval Rugremthang. A sam sei deu, hollow guitar per hlak, kekawr bau par deu bun. All India Radio Aizawl-a hla fawn te va sak hlak. Khawpui ram tina a kg a zawr dingin thirse zawng an vak kuol lai. Chuong lai chun hnuoi ṭawng sikul kan zirna le kan khawlna rama hin harsatna hai ni tin an mi bawl. Innghatna ding hrim ka nei nawh. Lalpa kuoma chau naw chu ti hla hi hung suok a na. Hnuoi ṭawng sikul kan zirna le kan khawlna rama hin ti hin America fe sawn naw ro. Aizawl khaw kawl lai vela harsatna tam tak pasie tawp khawka an vir kawl lai khan. Innghatna ding hrim ka nei nawh, Lalpa kuoma chau naw chu ti kha. An nghat fuk chu ni ka ti, vawisun hin chu General Conference-a musical night ama hmingin ei hang siem an ta, Lalpan nasa takin a dawmkanga hi chen ei hung phak ta, nei thil ro sum in inchaw ding ni lang ka Lalpa hi nei naw ding chatuon chatuon chen khawm, sien khawm Pathien hmangaina chun a thlawn ei pek ta. Ka nuna hi khawvel hausakna ropuina hai nei naw lang khawm hausa ka lo nih Krista zara. Hotupa Ruolremthang hi tu khawm na hausa khawp el a, phing ṭam chun a thi naw ning a nih. Leiin chun hausa ka lo nih Krista zara. Chun ṭha ka ti chu Krista retheipuituhai chu mi hausa tak an nih. Khawvel rinumna hin phuor vel sien khawm hausakna neitu Lal Krista chu an ta dingin a lo inpek ta si a ti. Hun hawngna ṭawngṭaina kan nei ding a ni bawk leiin kan nei hma char ei nunghak Lalhmunmawiin mi hung sak pek a ta. In ready sa naw check hi. Chu hla chu 1990 laia YCO khawm a la ni naw, mission promoter khawm a la ni naw, chuong lai chun innghatna ding hrim ka nei nawh. Lalpa kuoma chau naw chu ti kha vawisun hin an nghat a. Kohran pakhata ṭhalai coordinator sawt tak chu hlawtling takin a hlawtling a pupun a tiin kan zawt ta kha, kan zawt nawn nawk ta naw ding a nih. Leiin chun innghatna ding hrim ka nei nawh, Lalpa kuoma chau naw chu ti. An nghat fukna hi hla hi ei ngaithlak ei ta chun ṭawngṭaina hun hawng ka ta, a bak chu ei hotuhai kuoma ka pek ta ding a nih. Nunghak Lalhmunmawiin a sak pek sien ṭha. Lungril le ti tak zetin lo ngaithla ngei ta. Tu khan drama hai enin ei nui dur dur zo chau a na na, tu hin chu Pathien Thlarau tieng mit mengin innghat tlak Pathien tieng. Pathien ropuina dingin sak ka nih. Oi, patok naw ka chance tu ma pang mani. Lalpa Pathien, vawizan hun ṭha tak i mi pek a. Kan hotu Reverend Stephen Remthang, kum 23 lai Christian Ṭhalai Pawl hai mi lo ṭhuoi. Vawisun hin chu rawngbawlna sin hem dang lama umin, mi ṭha pai Presbytery enkawl um ta leiin, Christian Ṭhalai Pawl hai kan thaw thei hnung tak anga ngaiin rawngbawlna thu chu vawizan a ni hin. A taksa kan lai umin rawngbawlpui zingin dang khawm YCO le nang chun intlana angin musical night hai kan hmang a. Program kan siem hai hun taka mi ṭhuoi tum leiin lawmthu kan hril che. Khawvel hausakna le ropuina iengkhawm nei lo hai ta ding khawma, hmu lawk um naw sien la khawm, hallelujah, ka hausakna chu Lalpa ti thei hai ta ding chun, in le lo le Lalpa rawngbawlna kawt lien tak i lo hawng pek leiin lawmthu kan hril che. Vawizan hin kan hotupa hi Lalpa chieng takin min hmu tirin, hi biek hnung hi zui ve thei dingin ṭhalai pawl hai khawm kan hausakna chu Lalpa a nih ti Lalpa, harsa taka hringnun hmanga, khing tieng khing tienga mi hmusit le mi hmun nawk kei khawma um lai khawma, endawng hmusitna hai phuren la khawm ei hmang Lalpa lo phut a ti. Hretuhai hringnun hi zui pei thei dingin nangin mi ṭhuoi ding kan ngen bawk che. Vawizan hieng program mi ṭhuoi tum leiin lawmthu kan hril che a. Hi ṭhalai pawl hai po po vawizana fe khawm hai hin, hi program fe ṭan hin hla dam kan hotupa hin an program hmang ruo hmangin, mi pawl thara malsawmna thar le kan renga min ṭin tir dingin Lalpa Isu hmingin kan ngen che. Amen. Tun chu ei hotupa Reverend Zothangthiam ka pek ta ding a nih. Dar 11 a ni mek a, Reverend Runremthang Music Night ei ṭan ding chau. Ṭhalai pawlin Pathien malsawmna ei dong ropui em em el a, vawizan hin solo a tin khawm ko sem lo khawp ei nei a nih a. Hla pawl hai khawm kha ngaithlak nuom nuom um tak tak el a nih a, ei hun mi dai ding ka ti khan. Chun thaw nuom ei nei bawk a, chun nuom ei nei bawk hi ei outgoing YCO khawm hi a sik li le na. Nuom khawm a nei ding a nih, ama khawm hun hmang ding a nih. Ei dit bawk, hla ei ngai nuom bawk, a pawl ei ngai nuom bawk, solo ei ngai nuom bawk. Hi nge lei thawn mi mei dam ka tia. Solo ngai nuomhai ta ding khan lai sawn pakhat lo solo sin. A pawl ngai nuomhai bawk khan. Chu chu lei thawn mi mei dam ka tia. Chu lai chun bel ruk ri si kha chu ni lo ding a nih, tak bit a ni ding a nih, vawisun. Bel ruk a ri si ti kha ni a, mi ruk chu vawisun chu ri si khawmin tak bit ri si ni kha ei nuom bawk. Aw, nuom tam tak, ngai nuom tam tak ei nei a, hun chu i kim khawm tak le ding ka ti ta. YCA Central Choir hai hung chu pathai siem la, mi nga ka ṭawng zing lai. Ek dura tukin bul kan ṭan a ti kha. Pu Lalremsana te kha a lo ka ring a. Awmna hmuna mi pek sien la. Pu Lalremsana te. Jana ko pa ro le. Ei hun ve ko ei ta noi ko hai ka zu phat phat phat. Salai lo an chang ka pa ding ti ngai te wa. Thalai in a hmu ta po ban kore. Ban kore na thalai in a hmu ta po. La hmu me. In du bu, ma tu nuai chun. Ei fencing kha a ṭawp pan ta maw. Ra fencing ei ṭawp kawngkhar hi inkhawmpui latu, Jiribam Presbytery Thalai Pawl hai kum 3 liem ta laia kha, hmangruohai po po inchawi sukin, a ram po lian mei lak khawmin a bang hai ni sien a, fencing ding rap hai kha inchawiin, an ni na nun thaw a, pa ka me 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 le, khawmpui latu hai, inkhawmpui lak so an mawk hi nga khawmin thalai, ta dingin, thil ropui tak a lo thaw ta hlak a nih. Chuong chun, an kut tlakna kut, fencing kut tu kun lo thaw ta, fencing kha nei ṭul a nih a. Chu taka ding chun, ei nuom bawk vawizan hin, chuleichun, ei risi kha, bel ruk risi ni lo nin, tak bit risi ei tum a nih. Hi platform khawm ei siem a. Hla sak zing lai khan a sang an mi sem pek an ta hi. Ei nuom dan chu, ei thalai in khu, fencing khu, pakka, a ṭek leiin ei ngai nuom a nih. Chu taka ding chun, vawizan hin sum ei chawi remchang lo khawmin, hi taka hin, hming ziek ding le, thaw zat ding le, chun contact person, address khawm, a number hai khawm ei ziek a nih. Chu taka chun, vawizan sum ei chawi remchang lo khawmin, ziek ei ta, hung collect naw kan ta chu chun, vawizan a fe khawm hai ding, thalai in fencing ta dingin, kut thlak ta ei lai nuom a nih. Tlangval Lalsanhim um maw? Oh, sorry, Mesak Lalsanhim. Ka hmu ta ka hriet a. Mi ngi pek. Ei ka ring a. Hmu le Mesak. Pu Lalrinum hi, mi ko naw rawh ta ni ka thaw a. Ana chu ka thaw ding, i ti ti ka thaw ding i ti sang. Tlangval Mesak Lalsanhim hi ka ring a. Tlangval fel tak el a nih a. A bikin ramthim ti panga nasa takin kut lo thlak ta, ama puolin bikin khawm mi zat a bawl an ta. A lawmnan kut beng ei tih. Ram hmangaitu tlangval fel tak el ei nei, ei sung em em a nih. Ama leiin Pathien chunga khawm lawmthu ei hril hlak a nih. Thalai in phun, I buai zing a maw nia. Tu a gate khom temporary ei la sie mei mei ni maw. A gate khu chu i mawphurna ding ei sie tum a nia, Pathien hmingin khom ti kha. 30,000 vel a lut ding ei ngai. Lawmna chu pe ni. An sem thei nghal a nih. Aw. Chu sem lai zing khan, tlangval Ramhmangai, mipui baka tawngzania pel ding a nih. Commando, ICI. Commando, Commando, ICI Commando, kan go, kan go. An thil thawn lang a nih. Hei la, chang hai ko pai ti den. Aw, chun, ei, mi baka fe ding ei ti hai, inza koi chun khan ei lo inpe ta, lo mei ti bawk a, Pu Velrenga, a lo inpe bawk. Aw. Pu Velrenga khom kha, mipui baka tawngzania peng ding ei beisei a nih. A lawmna kut lo beng ei tih. Defence team panga officer le Delhi-a mi ṭhalai hmangai em em tu, Pathien hmangaitu ei nei a nih. Tlangval David Khawzawl a la um thei am aw? Lieutenant Colonel David Khawzawl. Hi ngai ve, ama area ni leiin, anni chu security an ni leiin. Pu Lalthawmlien a la um am aw? Ama kha chu koi chan, chuoi phut naw ni. Ṭhalai na ding khun, a nuoi tel tak meu mi thaw pek an ta, ei lawm tak zet a nih. Ei phu, ei phu sa bawk. Ben lo kei ti. Pu Thangrero. I ban mi thar pek lo le, commando lai na traveling ka ti ta. Aw, daw tak tak le, daw tak tak man lang a ta. Tu lang mani. Aw, kawng kha lang la pe ro, commando hai. Joyful Chi. Aw. Tlangval Joyful Chi. An mi ngei lam bi kha hi mipui baka tawngzania peng ding ei beisei kha a nih. Hi vai Joyful Chi. Pu Rothangkhum. Falam. Oh, sorry, sorry, pardon, pardon. An mi ngei lam hai ka chu ei beisei le thang khan ni kha. Tlangval L Bung. Falam ma. Emmanuel. Oh. Pastor kan dei lo deu me lo. Zuk thangpui lo e, thangpui te ai chu. Upa Lalruotkunga te lam, a lo um am aw? Upa Lalruot. U. Ha? U. Oh. Pu Lalruotkunga te ngur hai. A lo um thei am aw? Pu Thanruolkhum, Rangkazau. A lo um am Pu Thanruolkhum? Pu Lalampui, Muolhoi. Pu Lalampui, Faithim. Assam Hills team kan hi vui zan absent am a ni aw. Lalzalien Zate. Saron Lalzalien Zate um. Assam Hills team hi. Vawizan hin um ta naw a ni, mi ruk chu ei, vawizan ei lam hai hin um naw khawm lei hlak zui ding a nih. Voi Vice Chairman, Upa Ramhunsang. Falam um aw? Pu Ramhunsang. Upa Ramhunsang. Ama khawm hi voi tam taka ṭhalai lai dingin a lo pek ta, mi ruk chu mipui bakin la pen naw ei beisei a nih. Ama hi ei hi ka ring mi hrat Khuplal, Pu Khuplal a tupa a nih. A chibai cheu khom khan Pu Lal a tupa ni ti hril in ti, a chibai an ka ber khom khan. Le, remchang pei lam lo ding ni sien la. Tuta platform ei sem kha, an hming lam hai chau kha ni loin, mipui a ding khom a ni aw. Ei reng la ei ta, a remchang hai chu, pe thei hai chu, pe ngei ta, pe thei naw hai khomin, in intiem zat le hming hai kha kan ziek in ta, hung collect nawk ding a nih. Chu chu ei bawzui ding a nih, tukum sungin, ṭhalai in fencing khu siem ṭhat ei tum ding a nih. Le, Central Choir an ngei sawt ta, in hla sak ding hi, in hla sak ngai nuomin, Pu Lalmuansana te, a bung vang vang a ni hi, in hla sak a ngaithlak naw chun a lungawi a kim thei naw ding a nih. Ṭhalai khawmpui hlawtlinga an ngai naw ding a ni leiin, ama ditsakna ni bawkin, eini khom, ei inṭanna hai, ei inṭanna hai, ṭanna hai hi chen chen Pathienin a mi ṭhuoi ta hi. Tin, a hla sak lai zingin Pathien lo chawimawi ve dingin mipui khom ei fiel a nih. Le, Hysai Central Choir. Ropui e. Le, ei lawm tak zet a nih. Ei le, a lawmna kut an pe ei tih. Mipuihai ka ngen nuom chu, vawizan hin ka hming hrilna a tam em em a, inphal a um ka ti a. Ei hriet zingna ni ding thai bawk inla. General Conference-in a rel lak law leiin ka ṭawng a rem naw a, an lo thaw ta lak law a nih a. Ka ṭi em em a, Pathien hming hi inlang naw a ti ti kan lau a. Chuleiin chu ei hrietna ni ding thai bawk inla. Tuhin, Reverend Thangngur Award second prize winner le ṭangkai taka lo hmang ni ta hlak nunghak Lalbiakkim, Assam Hills Presbytery, Ṭhalai ti hla kha sak dingin ei hang ngen a nih. Nunghak Lalbiakkim. A um am aw? Program a zei ka na, program zo hma chu insiem lo ding a ni la ni. A um a ni chu, oi, a um. Lawm um lo, lawm lo dei ti. Hai le, tu khan chu chu. A pu tieng panga um kha, thaw ta naw mei ni, hung lut ro le. Hi lai hi a hla sak sung khom, ṭhalaihai kha. Hi ṭhalai lam inhawi kha chu a um a ni chu. Chuong ni loa social gathering lam kha a um a. Amiruokchu KTP lam ruok chu hei hriet a ni kha. Lai ṭhalaihai ei ta ding vawng a intlawm a nih. Tuhin, nunghak Lalbiakkim, New Delhi-a second prize winner, hi em em kha. Ei ni lai hin a um zing a nih, lawm tak zet a nih. Le stage-a. Hung lut ṭan ro le, hung lut ṭan ro le. Zan sawt hi hril ding a na tawp zan chu khawvar pak ding a nih. Hall sunga ei ri ding a nih. A ṭha phang ding a nih. Ama ṭhalai zoi ning lo ding. A man a tam veng veng e. A man ko thei lei zuk ngaithlak a na. Ei lawm em em a nih. Hai le. Tuhin Tuivai Presbytery tienga inthawkin Nula Tluangzemi. Nula Tluangzemi. A um am aw? Aw, a la um a ni chu. Aw. Tulai khang ṭawng khan hmang ta ngai ni, zuna fe. Ei Hmar ṭawng hi a bal thei khawp el a. An delete. An delete a nih. Ti ding. Pu tienga ṭhalai hmai kha, hotel khawm kha, voi khat chun khar ta inla, ei program an chawpui ding a ni nek chun. Hi tieng hung khawm ro, hall sunga Pathien chawimawi ei tih. Hello. Khawi lam kawng nge ti lang an sang. A va ropui lawm lawm de aw, a ṭhalai hai. Reverend Thangngur contestant laia mikhuol ni ta lo a nia. Laltluangzeli hi hmang hmel ṭha tak, hla sak thiam tak le active tak el ei la nei zing hi. Reverend Thangngur contestant hai reng reng hi platform voi khat hlua re vang vang hi ei vang a. Chuleiin chun khawmpui zata chu inlang rawp hi General Conference-in a beisei cheu a nih. Pu tienga um hi tam tak ei um leiin ei host Reverend Zothangrin chun suktawp el a ṭha naw am a nih a ti a. Pu tienga ei um zing ding a ni chun, suktawp kha a ṭha el ding khawm ei hriet naw a. Chun ṭhalai hai voi tam ei puong a, tunlai vela thingpui dawr vel bawr vela tul hmu phak china in inlawmna kha in sunga host hai ta in mit a kham em em el a. Chuleiin chun in ṭhang nuom a ni chun a sunga hung lut dingin ṭhungna a tam em em a. Program-a General Conference-in ei hril a ni a, Chairman-in uluk takin hi hi ngaituona nei hai khawm a hril ta bawk a. Chuleiin chun ṭhuoitu chin hai lem chu conference-a ban phartu hai khan resolution hnuoia um a nih ti ngaituoin hung ṭhang hram hram dingin ei ngen cheu a. An hoi naw pha a nih ti ruok chu chu ei hril nawh, an hoi em em a chu chu. Mit in sukkham khawp el lei khan. Saw tieng panga in zi nuoi nuoi ku kha thaw in nei ta naw chun ṭin law law inla ṭha naw am a nih. Nakie le inring dingin Central Choir, Meghalaya West Presbytery Choir, Assam Hills Presbytery Choir, Joint le Hmarphei Presbytery Choir. Choir hang ti khan Presbytery la pawl el ni lo, Presbytery-a choir tak tak Hmarphei hai kha. Joint-in Nitin Isu ka lungrilin ka hmangai deu deu ti kha stage-a khuoa mipui lama ei hun kharna tienga dingin ei beisei cheu a nih ti kha Pathienin ropui taka ei hmang kha ei la hang ngen nuom nawk cheu a nih. Dei ti tawl deu ta maw. Vitamin ei sem ding. Centenary hmangna khawm hi kum 10, a kum 10-na lo ni lo kan ta maw. Centenary hmang po khai ban phar ei ti sil ta centenary. He hmang lo ei tam de. A hmang lo hai in centenary in kem. Au a ti ka voi zan in, roll back ei thaw ding, flashback ei thaw ding. Aw Pathien, nangma chanchin ṭha zara lawmthu kan hril che. Lalrosiem. Lalrosiem um? Lalrosiem. Hriet tak am? Le, next-a ding raw se. Chu hma chun. Sorry, se song ai, i solo i sa. Oh, Pu Ramthanglui um. Pu Ramthanglui um naw maw? Delhi ke kin, pakhat um bawt raw hai se. Solo ding Delhi ke kin pakhat um thaw lawm tu. Nunghak. Ka hlaw sa vel thei din ti. Nunghak. Delhi tieng inthokin nunghak. Oh, ai, nunghak Remruotkim. Eh? Cindy Lalruot. Cindy Lalruotmawi. Oh. Mi ngaidam raw se, hming kha ei lo lang khan met ta. Nunghak Cindy Lalruotmawi. Thaw hlawk khawp el, lawm um. Lawmna ding ruok thil hang sak. Nunghak fel tak, headquarter-a ei hotu, Sergeant Inbun naunu a nih, ei lawm em em. Tuhin lawmman semna an nei ta. Nunghak Rotlingpui kha lo um am aw? A lo um am? Um ta naw ning a tih. Hai le, ei hun hai suk tawp ding, ei ding a lawmman semna ei nei zo a chun. Nitin Isu ka lungrilin ka hmangai deu deu ti kha, mipui hieng lai hin lam ei ta, ei hun tawp ding, ei pang tum ding a nih. Tuhin mission field tieng panghai lawmman pekna choir, lawmman semna ei la nei ding a nih. Ei chairman mi lo ngir pek sien la official taka mi pe dawk dingin. Le, Reverend Thangnu, Bunglienkunga Award ni lo. Hla pawl inruolsikna. First prize goes to Mission Field ni tawh. A ziek angin, a tu tak am an hung ka hriet nawh. Le, hnam dang ṭawng a ni lei, ei zuk sukfie thei naw a nih. First prize goes to Tripura Mission Field. Tripura Mission Field. Ṭhuoituhai dawng dingin ei ngen a nih. First prize, Tripura Mission Field. Ei um ta naw ni tih. Second prize goes to NTK Mission Field. Ei lawm bek bek, khai le, lunginsiet takin choir nakie ta ei lamhai kha hung suok unla, stage-a inrem inla, Nitin Isu ka lungrilin ka hmangai deu deu a ti hla kha Pathien chawimawina dingin la zuk sak ei ta. Hi hla hin kum 2019 le 2020 kum bul inṭan chen hin lungrila mi hne em em hung suok ro le, Meghalaya West Presbytery Choir, Assam Hills Presbytery Choir, Central Choir, Hmarphei Presbytery Choir. Hung suok ro le. Pathien an chawimawi ei ta. Chu chun hun suktawpna ei nei ding a nih. Pathien lam chawimawi ei tih. Nitin a hma nekin a hung mawi zuol deu deu a nih tiin mipui rengin lo ngir ei ti le. Choir a um um kha ro le. Ropui lawm lawm de. Ei hmuhai khawm a ropui zie ei hril thei naw lai hi a phuoktu hin a ṭhen khawm hriet pha kan nawh. Varal khing tieng ei zuk thlir a, ral an thakin, la kan thakin. Ṭhen khawm hriet pha kan nawh, hi va kam mawi a, chun a hma nekin hung mawi zuol ding a nih tina. Ei Pathien hi tu khawm hin a mawi a, a ke pha lem chu a famkimin a mawina ei la hmu ding a na. Chun chu chu mak tiin inpak tawp naw ngei tih, vawizan hin inhawi ti em em. Amiruokchu tawp zan chu fe hmasa pawl dam an lo um a. Transport chungchang dam, mani thu khawm ni lo vin, inhawi ti hle khawmin, ei program hi suktawp el ṭhang ei hriet a. Iemani taka tlung inhaia khawsawt dam, Pathien pawlna changa hla sak hai kha chu dang vawng ni sien la, a general taka program chu ei suktawp el ding ni sien la, ei intiemna kha chu a zat tuhin ei la zuk hriet el thei naw a ni leiin, ei lo inhriet thiem el ding ni sien la, ṭhang a ti e. Keiin Pathien kuoma ṭawngṭaina hang nei ka tih. Pa, mi hmangaitu kan Pathien, hla phuoktu hin, aw, i hung a lai ang khan tuhin ka hmu thei naw che. Sienkhawm i mi hmangaina thu cha ka lungrila cham zing a nih ti angin Lalpa, hmel kan hmu khawm i phal naw tuhin chu chu. Rala inthawkin Lalpa, ringnain kan hmu che a. I thutakhai kan hmu. Hi hi chau hman hin Lalpa i mawizie, i ropuizie kan hril seng naw a. Tuhin chu hlim ena kan hmu rei ruoi a nih tiin tirko Paula chun a lo. Lalpa kan hmu rei ruoi che khawmin kan hlimzie kan hril seng naw. A taka famkima kan hmu pha che lem chu va ropui awm de aw, Pa. Seba lalnuin Solomon-a varzie le ropuizie rala inthawkin a hriet a. A tak ngeia hmu ka nuom a nih tiin a va fiel le. Rala inthawka ka lo hmu che khawm an dika chu a zat ve khawm an le lo hril naw. I va ropui lawm lawm de tia hril ang el khan Lalpa a taka kan hmu pha che chu i va ropui zuol awm de. Hi nanga mi hmangaitu hmel ṭha Nazareth tlangval kan nei che hmingin pakin lawmthu ka hril che a nih. Aw Pa, mi hmangaitu kan Pathien, chu chu hmutuhai kan hahna kan mit mi hang sukvar pek el khawmin lawmthu kan hril che a. Lalpa, kei lem chu vawizan hin aw khai, Lalpa tling lo tak rawngbawltuhai lai po po tling naw tak Central Christian Ṭhalai Pawl General Conference hmingin Lalpa, kei khawm aw khai ka hming chawiin vawizan program hang bawk a Pa, i mawizie ka lo hril pal chu mi ngai ka ngen. Nang chu kan mawina takin a, keini silfen hi chu kan mawi zo naw a. I sandamna silfen kan inbel ruok chun Pa, nangin Jakob sie em em el kha ṭha em em in i hmu ang el khan, keini khawm Krista silfen kan inbel leiin kan ṭha em em in hi mi hmu ni leiin lawmthu kan hril nuom che a nih. Kan program hi Lalpa inhawi kan ti hle, amiruokchu kan ṭin dan a an ruol tak naw a, tawp zan an ta a. Chuleiin chun vawi khan suktawp kan rawt an ta a, lunginsiet takin Pa, i thu kan ngaithlak ang khan kan ta ko hi hre zing thei dingin iengtik lai khawmin nangma siemtu che hre zing. Kan tlung in hnunga khawm, kan zal hmuna khawm nangma hre zing thei dingin Lalpa mi ṭhangpui dingin lunginsietna kan hni che a nih. Hlim le lawm taka Lalpa kan tum hmun seng mi ṭhuoi tlunga, iengkhawm accident ri va dam um lo dingin, lam hla deu le hnai deu het hai khawm lawm taka min tlungtir dingin kan ngen che a. Amalek ralin kan insung tieng dam mi run naw sien la, Thlarau Thienghlim nangman kan hma mi khal a, kan hnung mi dal a, mi ṭhuoi pei dingin lunginsietna kan hni che a nih. Misuol famkim lo kan na, a host-tuhai khawm tu lungril suknat zawng khawm kan lo nei pal am. Lalpa mi hmangaitu, hi khawmpui sung hin a chin a lien, naupang le upa deu khawm, Lalpa i hming a suksiet zawng thilthaw le ngaituo kan lo nei pal tau chun a renga mi ngaidam dingin lunginsietna ka hni che a nih. Nangma Lalpa kan hma mi ṭhuoi pei rawh tiin i lunginsiet ṭhangpuina, suolhai ngaidamna le sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Le, ei program. Ani. siem mek a nih. जाएगा?